Shalom betemu baru kitai menyadi dalam Kristus dalam roh enggau pemendar. Aku berasai gaga ati kitai ulih betemu baru aaa belajar ke firman Tuhan baka ke sehari tu. Aku ka ngemai kitai bejaku pasal anang nyembah Tuhan ti bukai tauka anang nyembah petara ti bukai. Nyadi aram kitai meratika ba Bup Kudus satu Korintus bab sepuluh ayat enam sampai tujuh enggau 14. Aku macha ke kitai diatu semua utai nya nyadi ke teladan kitai kena nangkan kitai enggai ke kitai ingin ngereja utai ti jai baka ti udah dikereja sida. Nangkan kitai enggaika kitai nyembah engkeramba baka ti udah dikereja sekeda ari bala sida. Munyi ku jaku dalam Bup Kudus, Orang mayuh duduk makai enggau ngirup, udah nya diserembai enggau pengerami. Nya alai kita pangan ti dikerinduka aku, anang nyembah engkeramba. Anang nyembah engkeramba. Nyadi nya ulih dikategorika kitai Tuhan ti bukai. Lagi aku madah kitai. Nyadi kitai ulih meda ba Pemansut bab 20. Pemansut bab 20 ayat tiga sampai enam. Anang nyembah petara bukai semina Aku siku aja. Anang ngaga engkeramba ke diri empu neladan gamal utai ti di langit tauka di tanah sekalika dalam ai. Anang nuduk tauka nyembah barang engkeramba laban Aku Tuhan ti Allah Taala kita enggai meda kita ati dua tiga. Aku deka ngukum turun menurun sida ti begedika Aku datai ke tiga tauka empat serak tubuh sida. Tang aku ngayanka pengerindu diri ngagai beribu-ribu serak orang ti rindu sereta ngasika adat aku. Kitai ulih meratika jaku Tuhan iya enggai ngasuh kitai ba ati dua. Iya enggai ngasuh kitai nyembah utai bukai ti nadai guna, ti enda ulih ninga, ti enda ulih nulung kitai. Amen. Nyadi aram kitai meratika ba Adat Lewi bab 26. Adat Lewi bab 26 ayat satu. Ku Tuhan, Anang ngaga barala tauka nirika engkeramba. Mayuh nyebut engkeramba ditu. Tiang batu tauka ngukir batu ti disembah kita. Aku tu Tuhan ti Allah Taala kita. Anang nyembah batu, anang nyembah patung laban ti kitai meratika ba aaa Bup Kudus aaa nama nya iya ke lama selalu aku merati kia bala kitai enda ngelala Tuhan sida nyembah petara bukai sida nyembah Tuhan bukai. Tuhan ngeransi meda ti ke bansa nya Tuhan ngagai meda ti ke bansa nya. Iya ka meda kitai siti ati nuju iya siko aja. Nyadi pengawa nyembah Tuhan ti ke bukai tu tadi pengawa ti ke enggai Tuhan. Laban nadai orang bukai selain aku ku iya madah. Nadai orang bukai menyadi dalam Kristus. Nya alai nama reti Tuhan ti bukai tu mayuh reti. Aram kitai mereti kia. Nama-nama utai ti dikesayauka kitai, ti dikeduluka kitai lebih ari Tuhan enggau nyembah utai bukai selain Tuhan aja. Nama-nama utai bukai ti dikeduluka tua reti nya Tuhan tu tadi numur dua ukai numur satu agi. Amen. Nya salah siti nyadika Tuhan kitai. Nama kebuah? Laban tua manggai kediri empu tua ba iya. Laban tua ngelebih ke iya ari Tuhan. Laban tua ngelebih ke pengawa tua enggau iya ari tua pengawa digaga ketua ngagai Tuhan kena tu ngenyamai ke ati Tuhan. Nyadi Tuhan tu tadi nombor dua ba ati tua. Nya salah. Aku ngambi ke banding ari segi duit. Jesus uhh Jesus madah Jesus merekat ke kitai enggau duit enggau rumah lagi ku madah nya negi. Au udah nya enggau semua utai ti manah. Nyadi kitai rindu meda berekat ke nya. Kitai rindu diberekat ulih Tuhan. Kitai meratika berekat nya ukai meratika Tuhan. Sitan nemu iya ulih ngena berekat ke diberi Tuhan ngagai kitai nya nyadika senyata iya kena ngelaban kitai awak kitai ngelaban Tuhan. Awak ka kitai bedosa ngelaban Tuhan. Nyadi Tuhan ti bukai tu ulih baka patung baka ku madah tadi rumah tauka kereta. Nama kebuah? Reti nya tadi Tuhan ti ke bukai tu tadi iya nya nama nama aja utai diimpun tua. Utai nya penting bagi tua lebih penting gari Tuhan lebih penting gari Jesus. Lalu pengawa tua digaga tua nitih ke peneka utai ke aaa dikelebih tua nya baka patung. Laban tua nemu patung nya bisi kuasa laban tua nemu patung nya tadi idup ku tua. Tang tua enda nemu pemendar iya amat sitan ba dia. Amen. Sitan ba dalam patung nya. Nyadi tua meri iya tu, tua meri iya nya nitih ke nama ti pinta iya ujung-ujung ciri-ciri ke bisi ba sitan nya bisi ba tua ukai nama laban laban kitai tu tadi beguru ba sitan. Tua nyembah patung reti iya tua nyembah sitan, sitan bisi dalam nya. Ke nya iya ambi ke banding. Rumah pun baka nya. Tua bangat sayau ke rumah nyentuk ke pengawa Tuhan enda ulih digaga tua. Tua chukup sayau enggau kereta tua. Anak tua ngurik kereta tua pan tua lalu nganu iya. Lalu migai jari iya. Lalu musin ke jari iya. Ukai nya ukai nya enda nanda ke tua tadi. Tua lebih sayau agi kereta ari anak tua. Tua lebih sayau ke kereta tua ari Tuhan. Tua bejalai ngena kereta sekali meda bisi orang ka beranak ba tisi jalai. Tua nulung ke enda. Tua enda nulung nama kebuah ngaih ke kereta aku kamah lagi. Aku ngaih nganjung ngaih kin. Nya meh ku ngaga pengawa ku empu reti nya tadi pengawa Tuhan ti ngasuh nulung orang bukai nya enda nyadi. Laban ati tua nyau ke bukai hari ke nya eh. Ati tua ngagai kereta tua aja ami ke banding. Nya reti nya tadi. Nyadi salah siti nya tadi utai diberi sitan nya tadi pun siti ari uhh kitai tu tadi ulih nyembah iya tauka nyadi tuhan kitai. Enda nyalah baka sitan meri pengaruh ngagai tuwa baka taring babi tauka ai penchelap. Rumah panjai selalu orang ngena nya laban bala sitan selalu ka ngena ngena style Jesus ngena style Tuhan tang enda ulih ngelaban kuasa Tuhan. Amen. Iya semina ulih munyi ku kitai copy and paste aja iya. Tang iya di baruh Jesus. Anang peduli te ke bansa nya laban kitai nang sigi anak Tuhan. Nyadi kitai ulih meratika besi kuning salah siti kebal ti diberi sitan ngagai kitai mensia. Utai tu agi bisi diatu. Baka ku madah tadi penchelap pun agi bisi diatu. Kitai selalu meratika Kristian selalu ngena ai kudus nyadi sida sitan ngena ai penchelap ku sida. Okay. Nyadi semua pengaruh-pengaruh utai tu sebenar iya amat ti baruh kuasa sitan. Nyadi bila tua ngena iya tua lalu tinggi ati laban tua special agi tua bisi nama ku orang madah supernatural kuasa tua. Tua bisi kuasa laban tua ngembuan nya. Tua tinggi ati laban sitan sigi ti tinggi ati. Tua nadai pengasih nama kebuah laban guru tua sitan meri tua pengaruh nya tadi nadai pengasih. Ati tua enda tenang nama kebuah laban sitan semina munuh ngerusak enggau enchuri ti kitai meratika ba Bup John bab sepuluh ayat sepuluh. Nadai utai bukai menyadi dalam Kristus. Iya semina ngena tua. Tua nyadi ijin laban tua nerima pengaruh ti diberi iya. Nerima kuasa ti diberi iya. Lalu tua ngereja ku orang bukai. Nya tekeka iya. Ngambi mensia bela mensia bebunuh pangan diri nya tekeka iya. Tang lain mega uhh utai tekeka Tuhan. Laban tekeka sitan enggau Tuhan tu tadi kati ke nama nya kati orang nak nyebut nama nya belainan deh. Baka ku selalu nyebut ti bisi ke jai bisi ke manah nyadi jai enggau manah tu enda ulih dipegulaika. Bisi terang, bisi malam enda ulih dipegulai. Mesti ka salah siti nya mesti ka alah. Ke nya kudus enggau enda kudus enda ulih begulai. Nya alai Jesus tu kudus. Kitai tudi kudus ukai nama ketegal jaku Jesus empu ketegal jaku Tuhan empu. Nya alai kitai tu dikumbai kudus. Laban Jesus meh jalai kitai ngagai iya kin laban iya jalai pemendar. Nyadi Tuhan bukai tu tadi iya nya asal aja kitai nyembah utai bukai selain Tuhan iya dikumbai Tuhan bukai. Idola ku kitai. Kemaya diatu aku selalu meratika bala uhh iya ke remaja alah kena pengaruh TV, cerita Korea, cerita bukai. Deh nya kita ulih meda actor ida, sida ke belakon nya tadi, sida Korea, sida Jipun, seman semua bah ati ati menyadi dalam Kristus. Nama kebuah? Laban kitai enda nemu nama kehidupan seharian sida iya. Siti deh nya tadi angkat tua alu rindu ke iya, angkat tua alu nitih ke chara iya. Tua alu sayau ke iya, sigat amat tua alu merati ke tubuh iya, bajik amat. Udah nya tua reti nya tua dipukau reti nya. Udah nya tadi tua lalu nyembah iya, kini kini penunga iya tua lalu merati ke iya baka iya penyanyi nya tadi okay iya bisi live ba tempat nyin, iya iya bisi live ba tempat tu. Berapa hari bulan tu nya tua semampai nitih ke kulu kili. Reti nya tadi tua nyu nyembah iya nitih ke jako iya. Siti aaa reti nya tadi Tuhan ti bukai selain Tuhan Jesus kitai. Nya iya. Bukai semina nya aja menyadi dalam Kristus. Enti roh kudus dalam tua Enda nyedar ke tua, tua sigi enda sedar. Enti tua enda ngasai ke baka ke sehari tu, alam roh nya bisi semampai beperang. Enti tua enda ngasai ke nya, enda ulih ngasai ke nya dalam roh, reti nya spiritual roh tua nya buta reti iya. Enda ulih ngasai ke nya. Amen. Menyentuk ke diatu lebuh aku madah ke kita firman Tuhan tu, Sitan kerinti iya meratika aku. Dini-dini endur iya meratika aku. Laban ku iya madah, aku ngiga ke orang ulih ke ditangkap aku, didempa aku, ditinja aku. Orang ke 50-50 nya ngagai Tuhan. Nyadi, iya enggai meratika orang ngerejaka pengawa Tuhan. Iya nemu enti aku ngeruntuhka leader nyin, enti aku ngeruntuhka pemimpin sida iya, tentu orang bukai nyuba abih labuh magang. Strategi sitan tu, Jesus udah madah enggau terang, enggau silik. Kitai ulih ngelaban iya. Strategi iya, makin kitai ngelala Tuhan, Jesus, makin kitai nemu ngelaban iya. Tuan enda ulih ngelaban sitan ngapa ti tuan enda nemu. Tuan enda ulih muru antu ngapa ti tuan enda nemu chara iya laban semua nya bisi chara magang. Taja pan nya wajib mesti ka bisi kepercayaan iman ngagai Tuhan. Nya iya. Nyadi tua mesti ka selalu semak Tuhan. Bisi chara-chara iya magang. Roh Kudus enda ulih dikemula ke tua. Mulut tu lain bejako, ati tua lain. Roh Kudus enda ulih ditipu tua. Aku puji Tuhan sampai ke diatu Tuhan agi ulih ngampun ke kitai. Ti kitai baka ke sehari tu ulih enseput Tuhan agi ulih. Nyembuh ke kitai dalam roh ngampun ke kitai laban ku iya madah aku enggai meda siko pun antara kitai lepas aku ka semua iya begulai ngan aku dalam surga. Aku enggai meda orang bedosa mati. Aku ka agi meda orang bedosa nya tadi pulai nesal ati nitihka perintah Tuhan, ngiga Tuhan enggau ati ti taluk, begulai enggau Tuhan dalam runding, begulai enggau Tuhan dalam ati. Nya malai orang begulai enggau Tuhan tu tadi semina ka ngenyamaika ati Tuhan sigi nya iya. Nya alai baka ke sehari tu kitai mesti ka nemu sapa kitai enggau bekeni gaya kitai pengudah tu ila. Jesus nemu nama utai ti manah ti diberi ngagai kitai laban masa Jesus tu iya nya sempurna. Iya enda kala laun, iya enda kala tumu. Iya bisi masa iya empu iya menyadi dalam Kristus. Nya meri ku nyebut munyi nya. Kitai meretika ba satu John bab lima ayat 21. Anak kejangka diri jauh ari ngeramba. Kejangka diri jauh ari ngeramba. Dalam uhh jaku Tuhan tu tadi iya mayuh nyebut ngeramba. Laban kitai udu nyembah utai sengapa. Kitai nyembah orang. Kering tegap orang kelia kitai nyembah orang nya. Nadai asai tang angkat ngena tunjuk jari min. Kitai respect kitai kagum tang kitai enda nemu dini iya bulih kuasa nya. Kitai enda nemu nama pengawa harian iya. Angkat baka kemaya hari tu orang ngambi nama orang kelia ingap ba kitai. Nama kebuah kena ngingat ke sida iya. Sama mega orang ke Kristian aku ulih merati ke iya enda semua meh bisi ngambi ayat nama-nama da nya beri ngagai nama anak nama ba dalam bup kudus nya. Iya nya meh tang iya ke bendar iya amat. Uji kitai merati ke ba Nama orang dulu kelia ke kering. Aku ulih ngasai ke iya enti nama nya diberi ngagai bala anak iya, bala anak iya secara automatic baka sida ke empu nama nya suba. Kering, tegap, abih orang bunuh, pengal pengal magang semua pala orang. Uji kitai meratika nya. Enda logik kitai masa nya. Aku tu ukai iya. Semina nama lekat ba aku. Ke nya reti nya tadi. Mayuh anggapan orang ti nama tu enda lekat ke dia. Ngambi iya kering, ngambi iya besai. Ngambi baka orang dulu kelia. Ukai ne ukai ukai ne nya nama nya madah ka kitai nya kitai agi nyembah iya ke dulu suba nyu kitai nyu ngambi nama lekat ke ba anak kitai sama mega baka sida Jesus. Bisi sekeda nyebut nama nya tadi. Bisi lah baka bisi ngambi uru-uru pimimit udah nya tadi tepuk enggau orang bukai. Ya laban utai nya kurang lebih magang deh. Bepusin ke nya aja utai nya. Nya salah siti tadi. Nyadi kitai enda tau sekali-kali nyembah ngeramba. Nyadi aram kitai meratika ba Kolosi bab tiga ayat lima. Kolosi bab tiga ayat lima. Nya alai kita enda tau enda madamka pengingin dunya ti bekereja dalam kita baka bambai kereja kamah, ingin tubuh, tenguk ke jai enggau rangka. Laban pengerangka nya sebaka pengawa ti nyembah ngeramba. Laban pengerangka nya sebaka pengawa ti nyembah keramba. Nyadi dalam Kristus, pengerangka nya sebaka enggau nyembah keramba. Pengangat ati tuan nya sebaka enggau nyembah keramba. Uji kitai meratika ditu. Bambai nya sebaka enggau nyembah keramba. Kereja kamah nya pan sama. Ingin ke tubuh orang bukai pun sebaka baka tu nyembah keramba. Nama kebuah ku nyebut munyi nya, ati tuah udah menyimpang ari Tuhan nya iya kaman. Laban ati tuah udah Ke bukai hari, tua rindu meda tubuh orang indu, tua rindu meda laki ti sigat. Nyadi runding enggau ati tua nya terai udah nuju iya kin. Nyadi tua tu nyuka bama amat enggau iya, lalu nya udah nya ngereja ke penyalah. Dosa udah bebuah lalu ngada ke pemati. Nya pengujung udah nya. Nya alai nya ku selalu madah. Pengingin ti salah enta tadi ulih ngasuh tua nyembah Tuhan ti bukai. Nyembah orang ti kebukai selain ari Tuhan. Nama-nama aja utai selain ari Tuhan ti kebukai reti nya nya Tuhan ti kebukai laban ati enggau pikir tua nuju agi utai nya. Ka iya mensia, ka reta tengkira, ka iya tadi uhh bagi kitai mensia nya tadi iya nya baka perasaan kitai wang enda nitih nya wang enda nitih tu pun nya sama nyadi Tuhan kitai laban kitai ngelebih ke utai nya deh ari Tuhan. Nya ko reti iya Tuhan ti kebukai enta deh selain ari Tuhan Jesus kitai. Kingin ti ke jai pun sama. Keinginan ke jai pan sama. Lebuh ati tua jai tua ngereja penyalah munyi ke Tuhan ti tua mereti ke siku indu udah nya tua berimajinasi uhh ngaga pengawa petang ngagai iya tauka bezina reti nya dulu tua bezina ba dalam ati tua. Nya udah salah. Empai neko empai nama empai semua semina imaginasi aja. Salah ba mata Tuhan. Kitai ulih meretika standard Tuhan nya tinggi. Tua salah sehari tu, tua minta ampun, Tuhan ngampunka tua. Tua bejaku bula sehari tu, Tuhan nemu ati tua, minta ampun iya deka ngampunka tua. Laban seagi seput tu bisi, Tuhan tetap ngampunka tua. Nama kebuah? Tuhan tetap nganti tua. Jaku iya empu madah ba Wahyu, iya madah aku ngai siku pun lenyau ku iya madah. Ngai siku pun lenyau. Aku ka semua sida enggau aku. Pengasih Tuhan amat besai. Iya ngaga jalai ke kitai. Jalai ti betul, jalai ti ngagai Apai ti di surga. Nyadi sayau, love, sayau pan ulih nyadi Tuhan kitai. Nama kebuah? Ti tua salah engkah ke penyayau tua nya ulih nyadi Tuhan ti ke bukai. Enti ku engkah penyayau ku ba anak ku lebih agi ari Tuhan. Nya salah. Nama kebuah? Penyayau ti sempurna ari Tuhan. Penyayau ari tua enda sempurna. Ti tua enda enda ngelala Tuhan, tang tua semina sayau ke anak tua aja. Nya betul. Tang nya enda sempurna. Ngujung ke Iblis ngambi peluang nya tauka nya salah siti pintu kena muka pintu sitan. Laban penyayau tua nya tadi iya nya selfish mementingkan diri empu aja. Sama mega baka ati tua, perasaan tua, emosyen tua. Oh aku ngagai baka nya Tuhan ngasuh diri kitu. Aku ngagai aku ka kin kin utai kin manah agi. Tuhan ngasuh diri kitu utai tu manah datai din agi ditu nya tu nya. Ngagai aku tu manah utai ditu peda deh beguna tu manah. Aku ka kin. Ke bendar iya amat sitan nganti tua din. Datai tua din tu enda ulih lari laban tu udah muka pintu sitan. Enggau Jesus baka ke nadai utai mula iya tang tua bejalai ati diri ati diri ati diri tepeda ke rumput tepeda ke begunan tepeda ke uhh begunan tinggi peda ke emas peda ke lantai emas peda utai ke manah agi manah agi datai din peda ke cahaya ngujung ke tua. Meda Jesus. Aku mereti ke jaku disebut ku tu laban aku biasa iya selalu ka ngena umpama tauka uhh chuntoh deh. Ukai semina nya aja keagamaan nya pan siti ari Tuhan ti bukai. Nama kebuah enti tu ngelebih ke chara keagamaan ari chara Tuhan empu nya ulih nyadi Tuhan kitai. Nama kebuah? Laban tua fokus tua agi iya aja ukai ngagai Jesus, ukai ngagai Tuhan. Nya salah siti chunto diberi aku. Amen. Udah nya tadi pemintar kitai. Pintar ngaga pengawa jai. Pintar niki kayu. Pintar tauka landik ngaga pengawa betukang. Menyadi dalam Kristus, lebuh tua tinggi ati enggau pengelandik tua, dia tua manggai kediri empu tua ba pengelandik tua. Ukai ba Tuhan. Ngujung ke nama? Ngujung ke tua nyung ngemaruh aku orang bukai ari tua. Aku leader kita, aku landik agi ari kita. Tua ngena kuasa tua sengapa aja. Sengapa tujah, sengapa rembang. Nadai tua nemu sapa meri pengelandik nya. Salah ngena pengelandik. Reti nya pengelandik nya nyadi ke Tuhan tua. Ti tua landik enggau welder, pengawa nya menyadi Tuhan tua, welder nya nyadi ke Tuhan tua laban tua mangai kediri empu tua ba tua empu deh. Nyadi enti ku nyemin deh sama mega. Nyadi ku aku tu tadi konsep iya sama aja. Nemu tua konsep iya, nemu tua silu biluk iya. Baka nya aja. Nyadi kitai deka sebaka enggau nama utai disembah kitai. Ti tua nyembah patung tua sebaka enggau patung. Tua enda ulih ninga nama tu ku Tuhan, tua enda ulih ninga ke sada ati Tuhan, juluk ati Tuhan. Nama kebuah laban tua enda macha Bup Kudus. Enda nyalah baka tua pechaya tang tua enda macha Bup Kudus. Baka nya ngagai nyadi menyadi dalam Kristus. Tua macha Bup Kudus, tua mesti ka pechaya. Iman datai ari pendengaran. Pendengaran datai ari sapa? Orang ke madah berita firman Tuhan ngagai orang bukai dia tua tadi tua mereti ok enti Tuhan tu nyebut ke tu titih ake. Udah nya lagi Roh Kudus bisi campur tangan bisi negu ati enggau runding deh tu nya. Kitai mesti ka ngemaruh kediri laban utai tu udah nyadi masa tu. Nyadi ari nya kitai nemu aku pechaya nyadi aku mesti ka ngaga siti pengawa ti madah ka aku pechaya. Iman enggau perbuatan mesti ka sama bisi. Ke nya iya. Nyadi menyadi dalam Kristus kitai mereti ke ba Daniel bab tiga ayat satu sampai enam. Daniel bab tiga ayat satu sampai enam. Raja Nebukadnesar bisi ngeramba siku ti digaga ari emas. Peninggi iya 27 meter lalu pemesai iya tiga meter. Ngeramba nya didirika iya ba emperan Dura dalam menua Babilon. Rajah meri ukum ngagai semua pemesai-pemesai iya, ngasuh sida iya begelumu. Sida anak raja, gabeno, sapit gabeno, tuai soldadu, pemesai wang, hakim enggau pengulu-pengulu enggau semua pemesai-pemesai di menua nya. Sida diasuh ngulu pengerami ti ngemesaika engkeramba ti didirika Rajah Nebukadnesar. Sida datai kia lalu bediri ba mua engkeramba. Udah nya anembiak siku ngerahka enggau jaku ti inggar bendar, Mensia ari semua menua, bansa enggau jaku, kita deka ninga munyi terumpit tanduk lalu dintudika nyawa kesuling keratung. sapi enggau belikan. Udah nya semua kereban bukai ti dikena belagu lalu ditebah sereta lagu nya bebunyi kita lalu ngenduk nyembah gerama emas ti didirika Rajah Nebukadnesar. Barang sapa ti enda ngenduk sereta nyembah gerama deka ditikauka Tekala nya ngagai tugung api. Kitai meratika ba ba 14 ayat sorry ayat 14 sampai 18. Ko iya bejaku enggau sida Sadrak, Mesak enggau Abednego, Kati amat kita enggai nyembah Petara aku lalu enda ngenduk ngagai engkeramba mas ti didirika aku? Nya alai lebuh kita ninga munyi nyawa terumpit tanduk kesuling, engkeratung sapi enggau belikan sereta enggau raban perengka bukai ti dikena belagu, kenduk kediri empu lalu sembah engkeramba nya, enti kita enggai, kita deka ditikau ngagai tugung api. Enti kita enggai, kita deka ditikau ngagai nama ku iya tugung api. Kati pikir kita bisi petara bukai ti tau ngidupka kita? Ku Sadrak, Mesak enggau Abednego nyaut iya, Tuan Rajah, Kami enda nyakal dawa nya. Enti Allah Taala ti petuai kami ulih ngelepaska kami ari tugung api enggau kuasa nuan, Iya tentu deka ngelepaska kami. Tang enti enda ngelepaska kami Tuan Rajah, enda meh kami nyembah Petara nuan. Amen. Lalu enda ngenduk kediri ngagai engkerama mas ti dirika nuan. Puji Tuhan, tiga iko tu endang sigi di dipimpin Roh Kudus. Tiga iko tu tadi iya nya Sadrak, Mesak enggau Abednego tiga iko tu. Kaban Daniel. Sigi diring Roh Kudus empu. Biar mati ketegal iya nyembah Tuhan ba abis ati. Biar iya kena tanchang orang, kena ditunu orang. Ti nyema Tuhan aku enda nulung aku, aku tetap enda nyembah Petara nuan, ku iya madah, Petara emas. Kitai meratika ditu ah. Nya meh lebuh kitai ngeremik diri empu ngagai nama-nama patung baka patung nya tadi patung ti besai nya tadi reti nya kitai nukar runding kitai badu berunding ke Tuhan agi. Nama kebuah? Laban runding Tuhan nitih ke utai disembah tu. Ti Tuhan tadi nyaut kangau bala sida raja raja tu tadi Nebuchadnezzar tu tadi Niri kemas naka pemesai-mesai nya, patung keramba nya tenaka pemesai-mesai nya. Lebuh aku tadi malu malu drum menyedia nebah gitar menyedia sape belikan menyedia semua uhh utai dikena merindang tauka alat muzik nyedia ti dikena tadi munyi magang nyedia. Kita enda tau enda ngenduk. Ngagai Petara Mas ngerama aku tu, ku raja nya. Tang tinggi ko nya lalu enda. Terima kasih Tuhan. Ke chuntoh kitai deh baka ke sehari tu. Amen. Lebuh tua nerima patung nya tadi pengawa tua alu enda sama enggau pengawa ti keterubah. Nama kebuah? Laban tu udah nguing. Jalai Tuhan ukai jalai patung nya. Runding Tuhan ukai runding ukai runding patung nya. Pengawa Tuhan ukai pengawa patung nya. Mereti kitai? Nyadi, lebuh tua nitihka patung nya, lebuh tua ngeremik ngagai patung nya tadi, baka orang bukai selain ari ti iko nya tadi, dia tua nukar runding tua, tua nukar ati tua, tua nukar keinginan tua, semua utai dalam tua ditukar magang ketegal tua nyembah iya. Ketegal takut tua ni mati dibunuh. Siti. Chara sitan ngelaban tu. Nya utai ku aku baka ke sehari tu. Menyadi dalam Kristus, baka ke sehari tu mayuh penanggul tu. Tan ke semaya tu enggau Jesus. Minta tulung ngagai Jesus. Saup aku Jesus, ulih Roh Kudus nuan aku dikering ke sehari tu. Aku nadai duit Tuhan. Aku bisi merekat nuan. Nama-nama ti ba dunya tu empu aku magang. Nama kebuah tu madah diri empu nadai duit. Laban tuan nadai iman ngagai Tuhan. Tinggal 20 ringgit. Tu aja tinggal Tuhan kena sehari tu. Orang pechaya ngagai Tuhan ukai enda peduli ke duit. Peduli tang nemu duit semina beguna ba dunya tu aja. Lebuh mati nadai semina ulih kena bebeli ke utai aja. Amen. Nunga Tuhan diakim Tuhan tuan enda ulih meri rasuah ngagai Tuhan. Tuhan 50 ngede 20 angku. Selamat ke deh aku. Tuhan enda bangga deka gaga kitai mesti nya. Ulih kena kitai ngemeli ke orang ti ngaga kitai. Enda ulih. Aku ngaga siti robot temu ku kelemahan robot nya runding iya nama kelebihan iya kekurangan iya. Aku nemu mekeni munuh robot aku empu. Aku nemu mekeni ka ngidup robot aku empu laban aku tu orang ti ngaga iya. Nya eh kamat. Nyadi menyadi dalam Kristus. Nama-nama utai nyadi tu menyadi dalam Kristus. Ka eh tekanan datai ngelaban tua kini. Kitai enda tau nyembah Tuhan bukai. Anang nyembah Tuhan Rajah Nebuchadnezzar nya tadi. Anang nyembah nya. Anang meremi ngagai nya. Nya nadai tuju. Patung keramba inya tadi enda ulih ninga, enda ulih meri kitai penemu, enda ulih nyelamatka kitai, enda ulih meri jalai baka ke ti udah ti gaga Tuhan ngagai kitai. Amen. Nyadi, sama-sama kitai madah ke diri empu, aku sigi enda nerima Tuhan ti bukai dalam pengidup aku. Semina Jesus aja nama kebuah laban iya udah mati ke aku. Menyadi dalam Kristus, tua ulih ngaga dua iti mua. Siti gamal penipu munyi ke Melayu nyadi siti gamal pemendar munyi ke Iban. Okey. Tang Tuhan nemu nama ti dalam ati tua. Amen. Tuhan nemu nama ti dalam ati tua. Tuhan enda ibuh uhh mandang ke diri empu tuan nemu, mandang ke diri empu tu bisi utai enda ibuh. Nama kebuah? Pengidup tu aku enggau Tuhan. Betul aku bisi bini, aku bisi bini anak. Betul. Penyau diturunka ngagai aku aaa udah melimpah nya tadi ditanyah ku ngagai anak ku ngagai bini ku nya baru ingam. Ke nya ku nya tadi. Nyadi tua enda tau sekali kali bisi Tuhan ti bukai. Ya aku ngarap kitai mereti nama tai ku Tuhan tu tadi. Amen. Jaku Jesus tu tadi aku arap kitai mereti. Terima kasih. Nyadi aku pechaya mimit mayuh kitai diberkat ulih Tuhan baka ke sehari tu. Tuhan nganti kitai. Anang ngumbai Tuhan enda ninga. Sehari tu tuan ka penyalah bepuasa, besampi, bacha Bup Kudus. Tuhan tetap ngampunka tua. Tang ingat, Tuhan enda ulih dikemelika kitai. Amen. Enda ulih dikemelika kitai. Runding kitai ukai runding Tuhan. Nya aja kitai udah nemu. Enda ibuh mayuh. Level intelligent, level pengelandik kitai chukup jauh. Nya alai kitai patut ngeremik diri empu. Nya alai kitai patut ngenduk diri empu melutut. Ba mua Tuhan kitai. Semina iya aja ulih ngaga jalai idup enggau pemendar ngagai apai kitai. Amen. Nengkat nya dulu betemu baru kitai. Shalom.